Þennar hörkuleikur Man finnst svona að það kannski ekki vera mikið sem að þú getur endilega verið ósáttur með þetta svona að virtist falla valsmegin bara og lokar kaflan Já, já, eins og segir það var 20-20 og 7 mítur eftir og þeir skora mark úr hérna fríkasti uppstiltu fríkasti og hérna og það hérna var þungt og við klikkuðum og svo skora þeir og þá var þetta bara orðið brekka og menn fara að flýta sér og gera mistök þannig að bara hánaði með liðið í 53-45 mínútur og hérna Þinn viður var sannig bara sterkar í lokin Náuði að, fannst þið liðið ná að halda þessu leikjaplani og því sem var lagt upp með þegar þú talaði síðast við á því morgun? Já, við varum mjög góðir, fyrst við 20 minna sérstaklega við sem aðeins taktum í lok fyrir áleiks síðan hérna erum við mjög miklu basli í byrjum setni áleiks í sókninni og hérna og setni áleikurinn bara erfiður erfitt að spila þess að valsvörn og við vorum kannski ekki alveg að ráðast á eins og við vorum búin að setja upp með en það er það sem gerist bara í svona spennu leikjum en við vorum samt að fá góð færi Afturlýsliðið, margir búin að tala með þetta sé bara eitt af sterkustu eða ekki sterkasta liðið í deildinni í raun og veru og búin að vera það síðan þeim komu upp rosalega stífandi í þeim, strákar sem eru búin að þekkjast mjög lengi þetta lítur að taka svolítið á sáluna hjá þeim að horfa á svona enn eitt bikarinn hverfa á svona á þröskuldinu Já, náttúrulega hryggilega fullt að tapa en hérna á sama tíma þá er líka bara rosalega gott og gaman að vera komið á þennan stað að vera að berast þessa titla og hérna og þannig að það er náttúrulega bara eins og þú segir það situr í mönnum að tapa en hérna það er engin beigur í mönnum Það er fleiri titlan þessi eftir ég á þessum vetri þið eru klárlega með lið til þess að hérna nálgast þá það lítur bara að vera markmið eftir þetta Já, nú er bara nú eru 8 leikir eftir á mótinu og hérna nú er bara vonandi að við náum að hérna fá okkar leikmenn til baka í Böðvar og Pétur og Birki og hérna þannig að við verðum með full mannalið þegar líður á þetta fyrir á því alltaf. Það lítur að hafa munnað þessa menn Birki Benedikt og Pétur á bekknum bara og getur ekkert gert. Lítur að munnað þessa stóru pósta í svona leik. Já, það sérstaklega að spila 2 dagar röð en samt sem að við vorum með mjög sterkt lið og hérna og hefðu getað unnið inn að leik. Takk fyrir þetta.